Hehe gajah lah barale gadang di kadai tak gadih awak barale anak daro jamara pulai bara kesanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro pak. Oh ya apa duduk batanang amma abatanang pulo nan induk coy itu pulo mandeh coy itu pulo jauh uncu mak coy itu pulo gajahnya berdoa lepai karang di siko untung orang di siko sehat sadonyo baumu panjang rasakinya murah pulo mak itu makna mudo capek babini sesudah iko nan jando dapet jodoh pulo sesudah iko nan bujang mak capek pulo baru matanggo nan jando dapet pasangan sesudah iko nan gaek babalik mudo Tuhan daknyo nan rambut putih untung hitam pulo rambutnyo jiko nan gadi biar lepai nama bau mak sekali batamu untung acok sudah iko kita basuh mai yo neng kau mainkan bang Aljes musik kita santai-santai saja pagi ko dulu semakin siang semakin kita ya semakin malam makin kita ya. Dan terima kasih juga buat kakak kita Nelia beserta Baji yang menghadirkan lepai. Di padang luar barale gadang di kadai te mama kini kempenyo oi di kadai te gadi banah kini la tampenyo biar la lepai yo na badendang dene asarang padang luasan nang hatinyo oi asarang siko mama asanang latinyo aje Mamandong yo Pak Izal. Hey! Padang luar nana di rambatan oi hari Selasa ramila balainya oi hari Selasa rami balainya oi nana sudah di sana oi kami makan oi malah badendang waan suajuo nema malah badendang waan suajuo masuk masih spesial buat keluarga besar Aljes Kota Batu Sangkar.